Tamo wngkha bumung? Abo thwinai de. Nini bumung? De, Komla. Tamo wngmani gothona? Bo chwngbo muiyo mai tini huk khe samo abo thangsa tongwi siya ang to. Tini se phaio hwnwi, miya thangsa hwnwi. Buphuru wngmani gothona? Miya o. Horo, tini horo. Tini horo. Koita dike rogo? Samaya sara ulo. Hor. Hwnkhe norok tamo uansuk, o tamo butharjakmani da na tamo samung sitra khaijakmani? Buthai amse abo klan pho mai no. Rape, rape. Tini a. Hwnkhe chwla khe boroni? Chwla khe aro para se bihik nam sana se. Bumung sai da man? He? Bumung sai da man chwlani? Chwlani bumung. Bumung maya. Chwlani bumung. Police romkha da tak bono? Police romno twi bi se pamli. Je thwinaini bumung tamo? Hasanti. Boyos bwswk? Hasanti Reang, bini 15 bosor. Bo class o pori tong? Lekha pore jaya bo le sinari ang bo chaya ni phungjamaya khe. Ang bai tongjago, ma chwrai phang se kwrwi. Bini buma bupha khe kwrwi? Bini ma chwrai phang se kwrwi, tamo chwrai bo thwi khe ang bai tong. Hwnkhe jephru phale tongo. Last kwlai phuru sabo age thangwi nugwi kha? Aini bwsayuk, aini bwsayuk yang. Nok bai bwswk hachal last manmani? Nok bisingo no? Nok bisingo se sosing pino taphu. Nok bisingo. Aphuru sab sab nogo tongmani? Phuru aini bwrwi kisa keha, bung keha kuno tang. Ni chik aswk twi se. Khe bung. Bungno bo kungthai thwi phairi buni ha, khe bung khe khai tha. Khe yak bo khe borok dumlai rw tongkho. Ani bumung tamo kha? Ai mung Komla. Tamo? Para bo jaga? Tamo wngmani tini gothona abo? Gothona bo chwla khe chok nungye bro ba nung ha tuma ha sonda o re phai bo. Sonda o re phai khe aro tongkha le. Are ting tongo tuma o kaini ka o. Keha khe gari bau hi ha. 6ta 7ta somoi bungno bau sa hai kha le. Bau sa khe bung toru kha. Bung toru khe rang 500 ri kho bo. Tak bo thwinai no. Bo thwinai no 500 ri khe bung mani ya la ya. Rang bo la ya, muha bo la ya. Nung thangni no thang ya. Chwrai state keha tongo. Abo phaiyung hano, phaiyung no. Abo state khe bung khe tma poto hin nai tong bungno khe but. Nung no khe kungthai thai phai kungthai druk tuk sonai ha khe khai ma thang le. Bo chini para bai khe khai na mai ya. Jang tre kha khai khai ba blong. Jang na thwi tong ha. Thwi tong khe bini yak bo khe ma khe ha tma ha dumlai khna. Dumlai yo tma wng khe ba khe kungthai ba totra se khna tma wng khna borok kok khok. Koita digi rogo obo? 6ta, 7ta rok ni. Nokni borok rok aphuru borok thangbai? Keha kwrwi hugo thang pai tong borok no. Borok khe o moyo hugo thang tong. Tini phungo da o patimung, na horo? Tini phung no main tongo, siya chwng. Chwrai thangwi, bung simo thang nuk khe, ei, bo bui ha, bui ha thang sa khe chwng khaya. Boyos bwswk rok no? Boyos le 18, 19 rok kanai. Bumung tamo? Hasam Botiri. Pori da tong? Pori ya. Ma kwrwi chwrai phang siya, tumi mpha po gocheram tongwi hala, bung khe ro tongwi. Hwnkhe no bono tamo sasti rina muchung? Bono no sasti no rim chugo, obo thana rom tei ra khe ba chwng ma khini ang tong. Rom no tei ha. Bung tamo? Mung no maya, borok bo dumlaiye, wayak maro pa mara tong koi bung. Aro para si tong thaya bo. Borok pho kaka dumlai ha. Para bumung khe bo parking o si. Buyani dumlai tong na khe. Ba khe baphang bai de buha tong ha. Kwlai khe ba bung phai pai thang le. Bung tam kha tok nini? Nini bung tam kha? Ananda Reang. Sir, যে ঘটনাটা হয়েছিল, ঠিক কোন জায়গায় আর কি হয়েছিল ঠিক ঘটনাটা? ঘটনাটা আজকে, হ্যাঁ, আজকে সকাল 6:10 নাগাদ আমরা মনু থানা খবর পেতে পারি যে একটা মহিলা, একটা মৃতদেহ, একটা মহিলার নাইতংছড়া একটা গ্রাম রিগ্রুপিং কলোনির মধ্যে পাওয়া গেছে। তো সঙ্গে সঙ্গে আমরা মনু থানার স্টাফ ঘটনাস্থলে ছুটে যাই। যাওয়ার পরে মৃতদেহকে আমরা উদ্ধার করতে পারি। আর প্রথমে তদন্ততে আমরা দেখতে পারি যে এটা একটা suppose to be, suspected to be একটা সেক্সুয়াল অ্যাসল্ট আর মার্ডারের একটা আমরা একটু সন্দেহ আছে। আর সন্দেহ মূলে আমরা একজনকে আটক করেছি এখন। আর নামটা যদি স্যার নামটা হলো আপনার শান্ত দেববর্মা, সন অফ নন্দী দেববর্মা, রিগ্রুপিং কলোনি। আর এই লোকটাকে এখন থানাতে আমরা আটক করে রেখেছি। আর সঙ্গে সঙ্গে এখন পোস্টমর্টমের জন্য বডিটাকে মনু হসপিটালে আনা হয়েছে। আর পোস্টমর্টম পরে বডিটা হ্যান্ড ওভার করে দেওয়া হবে। আর এরপরে যে ইনভেস্টিগেশন, এটা সঙ্গে সঙ্গে আমরা এ থাকবে, আমরা আপনাকে জানিয়ে দেবো। একটা ধন্যবাদ স্যার।